Mir haben grad andere Probleme. Und flüchten können mer aa net. Das heißt, mir müssen uns den Typen stellen. War ja wunderbar. Ach, der hat gar kaa Knarre. Aber der hat e Knarre. Und so e große. Zwo Granaten noch. Yeah, den haben mer do aa niedergemacht. Mit Ach und Krach. Mit alles, was mer gehabt haben. Ich hör schon wieder einen. Also ich brauch jetzt mal dringend Muni. So, verschwind einmal du. Der hat ein bissel was dabei. Oh, ganz gut. Raketen für den Raketenwerfer, den mer net haben. So, net nach Westen. Do oben vielleicht. Do is aa nix. Ah, do haben mer doch was. So, jetzt sind mer erst einmal wieder gut ausgestattet. Ach, do geht's oben, ne? Und do können mer dann auf die andere Seit nochmal. Und do werden mer uns jetzt aa auf den Weg hiemachen. Denn do drüben soll das Archiv irgendwo sein, wo mer hin müssen. So, e Gewehrgranaten haben mer, sechs normale Handgranaten. 11 Patronen noch für die Schrotflinten. Und fürs normale Maschinengewehr haben mer aa noch e paar Magazine. Also is halt net so viel. Ja, wunderbar. Ja, ich glaub, das lassen mer nochmal nei. War net so elegant. Alle tot? Jawohl, Raketenwerfer, das lässt sich eingehen. Wo is denn der andere hingefahren? Ach du meine Fresse. Es Drecksäcke. So, das war kurz und schmerzlos. Einfach mal drüber gefahren. So, wir müssen, wohin jetzt? Gehen wir zu Fuß oder fahren wir? Ich glaub, wir fahren lieber. Is, glaub ich, doch ein bissel sicherer. Und wir fahren einmal in die Richtung. So, erledigt. Haben die Muni? Ach, die hätten des widder. Jetzt legen mer mol des Ding weggert. Un nemmen die mit. So, weiter geht's. Schalten mer widder um auf die Außenbordkamera. Ach so, do geht's eh hinten rundum. Ganz gut. Ich hoff, do steht jetzt ko Raketenwerfer vor mer un schießt uns von do oben kaputt. Is des e Fahrzeug? Do is e Scharfschütze. Un e Raketenwerfer. Also am Turm steht auf jeden Fall e Raketenwerfer. Un der fackelt net lang. Aua! Ich seh en awwer net. Ja, auf jeden Fall san mer herummert. Un der steht irgendwo do ummert. Des heißt, mir machen einfach mol so. Hammer en druffe? Wahrscheinlich net. Der werd uns jetzt gleich abballern. Au! Ach so. Der hat sei Leben selber beendet. Na wunderbar. So, was is denn jetzt mit dem Archiv? Wo is denn des? In der Richtung. Kenne mer do zu Fuß ummi? Kann mer sogar, oder? Do oben drüber. Vielleicht ohne obbizufallen. Ach so, do gibt's widder so en Gleitdrachen. So, do gibt's keine Ausrüstung. Ganz schlecht. Dich mache ich eigenhändig fertig. Wer? Du kannst mich. So, verschwind. Leb noch. So, seht ihr, so geht des. So, wo fliegen mer jetzt hin? Das ist der Außenbereich der Archive. Versuchen Sie, sich zum Hauptgebäude durchzuschlagen. Des Hauptgebäude, des is do vorne, des blinkt scho auf em Radar. Un wahrscheinlich werd's do widder wimmeln von Gegnern. Na wunderbar. Genau hinter dem gelandet. Ach, do san e ganzer Haufe. Na, des kann ja lustig werden. Oh oh. Jetzt is er sauer. Gut, kann ich irgendwie verstehe. Wart ja, wenn mer die ganze Zeit im Buckel geschossen wird. So, einer erledigt. So, wir sollten langsam mal einen Unterschlupf finden. Es ist durchaus etwas ungesund, da so frei rumzurennen. Und wir benötigen dringendst Muni. Wir werden schon wieder beschossen. Von irgendwo. Deckung. Is im Turm einer? Wissen mer net. So, schnell einsammeln, was mer kriegen. Oh, ganz gut. Granaten. Eine Westen haben wir gekriegt. Ja, das ist die Frage, sitzt da oben oder ne? Sehen tu ich zumindest keinen. Ach so, da war einer. Ich glaub, den Raketenwerfer kann man eventuell brauchen. Denn wir haben 10 Raketen dabei. Und das da vorne, das kann's Hauptgebäude sein. Das wird allerdings streng bewacht. So, wir haben also sieben Gewehrgranaten. Vier normale Handgranaten. Einiges an Raketenwerfer. Normale Muni haben wir auch dabei. Das heißt, das wird... Das ist das Hauptgebäude. Val muss irgendwo da drin sein. Viel Glück bei der Suche. Das wird auf jeden Fall fetzig da vorne. Kleine Begrüßung schicke. Ach, die geht ja so kurz. Möchtest du nicht von mir? Oh, die kennen wir jetzt. Ach du Scheiße, die mit ihren Schädel. Die trifft man so schlecht. Aber wir haben ja... Das Hauptgebäude. Val muss irgendwo da drin sein. Viel Glück bei der Suche. Ja, wir haben einen Raketenwerfer. So, einer ist schon mal geflogen. Das war Nummer zwei. Und der dritte hat sich auch schon verabschiedet. Wunderbar. Da gleich wieder nachladen. Damit wir volle Feuerkraft haben. Hoppala. Raus, raus! Vergesst das verdammte Kontrollzentrum! Es wird völlig überrannt! Ach, verdammt, ich verschwinde von hier! Schützt die Wissenschaftler! Beeilt euch, Leute! Scheißdreck, wer ist denn das? Schnell da rein. Medikit. Aber mir san schon widder ziemlich angeschlagen. So. Wo is denn der? Ach, da oben steht er. Aber nimmer lang. So, die Luft scheint frei zu sei. Das heißt, mir kennen jetzt da rein. Westen. Noch e bissel was. Mir nemmen nämlich alles mit, was mir brauchen. Gibt's da noch? Nix. So, Knarren san alle durchgelad. Die laden mir nochmal noch, den Raketenwerfer. Und dann werden mir uns mal da reinbegeben.